Karmel ching khou Baal tuang muhzwng gaanv 450 le Elija ruina karana rui kamei lwm bammei tuang Ravguangc ruina pumtan nai ni, nangniw tuang ravsuai, nangniw tuang Baal ravguangc khou chulou bam ni, Baal rav khou chulou bam puni, atuang Ravguangc rui chulou pu cho, zauc di khou twna kaniw guay rui sw the. Kumna Elija ruina guaytuam chilouna tei, rawna khangmei tuang ravcha bam khou tilou tho, nangniw nu huayney tho, nangniw kau nu huayney tho, kumna mi tei keyna kau ngammei thei nangniw tuang rav di tho, rav the. Kumna nangniw tu meic gaymei thu nangniw kalum rey tho, kaniw guay tei kauna kalum the. Kaniw guay ruina, Baal e, aniw khou dawlou o twna kau bam the. Tiki dawlou tuang mak khe. Kalaan nganvna tang the. Elija rui maten ni kaniw khou sa kan e, kau ranv ti tho, nei ranv tio. Kaniw nei nsiang key mak san, kau ranv ndi ndina kau the ti ramh khat ni swlou mak khe. Kumna taw thu Elija ruina kalum datmei ganv guang the. Kumna tingzin rav khangmei ganv keymei ganv khou kaniw khou ti sa kan e, Baal ta kalum bammei nunc guay khou tei, khangmei tuang bam ruc khou tei dui bunlou tho twna dui tei bun padiklou the. Kummei ganv khou Elija ruina tingkauh thangc zauc ku lana, He Ringhpouc, Abraham, Isak khatni Jakob Ravguangc, nang hei Israelmei tuang Ravguangc e khatni ai hei nang bangc e, kumna ai rui sw bammei hei nang tuang latdanv thei layna taanc bam tuang e twna kamei ruina huayney the, kau lianna kau the, dawlou o he Ravguangc. Kading khou tingkauh thangc ruina mei tikeyna khangpui puat, thingkhwan khatni ntauh guay tei raw ngam kan the. Kandih tei nganvna raw kang kan the. Baal ruina lwm bammei tuang, Baal ta kalum bammei ravguangc tei ramh khat ni sw ngam mak khe. Ti Elija ruina lwm bammei tuang Ravguangc e ngam pary rimeipu, sarinmei, taanv dai ta ngammei, ravguayna Ravguangc e twmei mi hei lianlou tuang e.